nje ongotinde birengeri ne stress yegondi abyo gutinda aye mangana yango gutinda ama ekero ndigerere tigegendo gutari kongokia akonyona ngare gutinda bosayo yani birengeri byo abana korigereri iganarenga monto binda ngora mbiri byo nyona ngare gutinda bosayo na gotebenge gasingo koryo bochabu na mongore nara tugutaranya na nyoro no gwa 50 nara tatuaro eto chikonye to gutumie nyero amaguta bona senjo na rutina ngutumie kebeya wekami chenyora bana bayire una barabake muro yone tar gutoka sko chachi omwancho murigereria Oinka TV nebiro binde na nengo kwaregania ende tukoretwe mugano korwa sekinyore kia gitare gigotoka ime ye sub location ya Mwamosioma igigotoka ime ye location ya Nyatieko ward ya Kitutu Central ime constituency ya Kitutu Jaje South county ya Kisii ase familia yamo yo mugaka Dominic Nomongina Evelyn yamenyere obutaka obwere asenga kintambe bono buratongo kwanaga igotore asenka yo mugaka Dominic Nomongina Evelyn abubo bwata abana batano nande nkogenda bali skuru ko ase bamenyete naro turachigo kworokia ase birebike biribosyo tutete ko chakomugano yo asenchira ya bene ongusaba ngato besosuka endere kurigereria Inka TV channel ya ona mbeyamo asogo kumanya emigano ao nchibona butambe nkoro kwa MC Dudus nakoreganirie tutuchakomugano oyo masomo mwachumurigereria iga igonde no mugaka Dominic mbiole biaman mali tawo borongana kyo kwa Dominic Omuro Borura yes. Aiga na Inka yao na Inka ya na kyo gendere da bona gendere tabia gasi ya ne ebibarua bike nero gukora
no musomi tumnaita kanyore stroke nanyore namoromia nerekera ndo mutari na mwanda arerega nero ndo mikeri anyorregeke ibono igotokuragerania timekere ngubate ingwere mwaka 80 wowe kabona gano gwate miaka talinse ya 40 so bwe kera wakachake skuru mwaka ki ayete skuru 1991 wakore skuru mwaka ki 1998 irenga wakorete skuru na korete 80 korende bono chibesika bornari gujere secondary lenga chake bibarua wachagete mbebe kwachagete okora no kurima mugondo wachuka twarifa wachuka na korisi chombe kwa polisi na kwa polisi chombe aya ngorisi ande okay ugachuka watwali familia umwa kakwe omorogi one nda munyorete 2002 naikuwa manyorete so bo baracharia bo baracho imya nyari bali chachi murugi onga kyaguruko bari nike muntu kurori mwabere nera wikabona twara bere nera mwasini kuna bana balenga bana batano manene miaka irenga ba ababwate itini kyarwo pakojire buoye manene wotu monu shire buoye kejire buoye igono munyaroko mane yo kabere okobwate mu muro maransa igomo muro mu murane roko bwate munyaroko okay igo gwate babonsi balenga ba batano mwaone rera manene ere ga ya maga no menyeta no mesro murugi obaye abana bamwe bamwe bana ba no to na baro iga bana babonsi matukande bakorara mu mongo ro bakine no bamenyeta bonsi matukande bakorara mu mongo no mtorora mwasokoro ya kero wakore bibarua chibese ngiyo chikinga cyawo konyana no okorageria abana namwe nawe no musomi ngo mokonya ngo musomi no are ngote bana role chaga ko stroke bono aumie to go kuno ngoro koramero erukonyare gotene aige nyombe yomanyete ndikonyaga dawa sando mwaka 2000 ginyombe unerega ne ya por mwaka 2000 mwaka 2000 kibaki atara sobaga ari kunyaga chite abayo okay eke man manchu murigirie nka TV ono mwaka Dominic turasenka yaye tugenda kurigiria ubugima bwaye bunamenyete nyuma yo konyora umugano ngakero kende ubugima bwaye mburi buya no bokongubure kubwatekana na gutatwara kende bono iga kero kende gwatebire ngokorore bibarua konyora ndagira hapa na pale ekereke barua gitayo nkuja gwako abakonyora suba tensa no roche digeri mata sabari watene sukaiga tikundi chiria konyora nabo muntara aragero detenge na mutugote gosene goto koya nemoke nanya nansingi 150 koya naride twagorra kabosi anga yoji kwimokie goto na yoji kwimokie goto nane kyogora kwa manye goto inero asitira ngorangerwa ngorangerwa wade sim bawo wakara ngorangerwa wagonya gwetaita para arika konya narangeriwa waganda njoto korrega sigete nererega na nyore sabu na bere gutume kore kenyuwa kende gyanske gotindi gutume kore kenyuwa kende gyanske gotindi bwanya konyo kende gyanske gotindi nje ongo tinde birengeria ne stress yego ndi abyo gotinda ay mangana yango gotinda ma kero ndigerere tige ndo gotari kongokia akonyona ngare gotinda bosayo yani birengere byo abana korigereri igarenga monto binda ngora mbiri byo nyona ngare gotinda bosayo otinda yegera konyo monta akore bintu bitari byo gotinda ke birengere kero gwatinde ke birengere nkyo chakwaba nabonda atare kurwange nabakanonye migoni namago sauri yoko gechu
lakini gento binyuga binde byansi mario Ya, bana tinde gotumi. turi Nje kerongi gwete nga narosire mugondo ndasoende ina gasi kero kwarosire na ryo kwenda mugonde kero rinko na mugondo gwatha chinguru ngiokora kero bade chinguru pado mugondo gwakora sama gondole kingo tor chinguru pado mugondo ngokora chinguru tabwatie gosinokore gasi tabwa chinguru itengo korandi ta kende ons ta kende ons nje gasi ngokora mna bono iga mugondo bado ngo chimna mna gokora ko ngochi iga mugondo ndochi muchando no anya mware ko kutaka ko ngonya n'abantu baminto ba serikali mari gombegere ndo kyana mataria yentoki yentoki wetanieke ikingento kebwatirieta naende egento enyomba enyomba tetebwagachero egento kende gya kabere number 1 tuyira tore gwana Dominic number 1 tetebwagachero enyomba okonyu kwagachero enyomba taibo number 2 number 2 monte merga konyo mokonya monga singi no neri buishiri ga njaga koni mari nduskoga nanyorera abana bakenda nabona ekerete yo so asesema yayo gokonywa namba yemo utagete bwagachirwe nyumba number 2 oigu 20,000 njagere biashara bya mari ngyo koni nginaki mari ye tujagara abintu muna gisuguri kiban anje ne nanyore sabuni korwa okay tinga ko bare skoga utagete ebintu ebyo ogolerwe ochakonia gose utagete oigu chibesa chiribwe 20 ochaka ibweka ya nde tinga ko chibesa chikoboko ikero mate ekerebe sia woro ko bokama tumisu ja twara ko ba manga buye ebintu ebi ngorerwe njaga gotari nainde twaba no muntu okubinga cyane muna bono omuntu romu yabuna yino okay unko ko marogo bana ngo kore gasi na bitigo ane mambe na cyane mutinde kina bokirubye ana denso kuchi kwao ni chibesa cyo kwachana cyo na jitigo chibesa kwatiko ndagere cyo kina bongo cyane cyo boro na cyane ndagere ikona nota kaso chiko bigacha ina kirento korenta birete omwanjo burigereria Oinka TV igotora sekenyore iki kiagetareke gutoka imesa location ya Mwamosioma yireme ye location ya Nyatieko ase egwodie ya Kitutu Central constituency ya Kitutu cha South County ya Kisii asenka yo Mosikoyo kwa Dominic kwanto yokoro Dominic ngo Dominic Omurwa Borura agenderete gutwerera boikeranu igoro nganga kiamenyeta senke yaye wigweta otebire nga asengenche mechanda eteire asengenche yo gotatwara kende nabantu ngo isiro bare tebire ngare konyora omonto komokonya amwa gachire nyumba enere nyumba omwacho murigereria Dominic Borura amenyete no bamenyete no murugi oye bamenyete na abana baye batano kujitoro goso enyombe imetumanye ngebichaka miliyoni ririye ngenjo kigoseye Dominic yaye bangete paka bagoja komenya na abana baye bonsi no murugi oye barugira aroro na kero kene nonya na abana basomera aroro tuchikurigire baka abana gosengo chibali skuru nekene osembali gochia gongo sabanga tubase kogenda ndale ikegera nkwira nande na inde tukore chinkwana no murugi wo Moske Dominic uyo kwa Evelyn achikoto tebinere bichaka miliyere no mukungu oliyo manyete bine bintu bigo konga nyomba muchando no ruriyo lakini ase bono Dominic yakoteba ngata gitaga chiriwe nyomba ayi gushiringi chilifu 20 achake biasara bya mali narora kero nacha igana roko gukora settings sirikali cross bintu bibiri bitatu nabona rete gukonyana no murugi yo gosekero ke nenchara ase enda ya ngo bekobetereri kare 99 paka 98 na gorega si hotel Dakikiagara naro korega si ariko na korega si hotel chi kwende chi oda na karosera abantu no monta korete gente go gotebin
asuguri kana nakwaka kana nako bono kwanyora ibintu nambegete iriko igoro ari bono munango nyakubiroseria kunyako peptomor bono ekagera nkanara boyo na bono arite bakabona nano muruyo nekera jere bosonganyo ru biashara byae na bago jonyora kimurugere nyomba mwanya kokosa no muruyo none ritukerimu ya na yo mwere kiar ariyo rarre tata omwancho murigereria Oinka TV obwancha ni bore nyombe lakini ebintu mbire bibore to kolengana na Dominic gasike to muruyo bagokonya na goikokoruga ko timaiti gose endagera nkonyora muri isaine yugoja kwarosi nago tebenge gasingo koryo bocha na mongore nara tukutaranya na nyoro no gwa 50 nara tatu aro ne to ite nanto kanyiria man kere kaburete ke kobora gonero obwato gosemeri ekere kobora mama tayo mama no arna bako okay lakini wono ngosunko korosa kumusa okorosa kabisa wono no sama mama mire entorio mama ngobasi mama ngeke bir ngechum pakariri okorosa ta ero korosa taria aye kwanere ko ewa ga oyo gosabwa korosa umusabwa nero korosa oyo gosaba oyo mugosaba tari korosa eko be naro yaye oya ko be naro oyo gosaba bona woni ngere mama rero ngere mama ane mama ngechum mama ngeke biriti okay sei nonka mbalenga mure ase familia ino abamura oratige familia obona mwensi abamura mbalenga muri na abaiseke familia ino abantu murenge bwatu abamura gotora abamura banne tora abamura banne chinyaroka inye no bari chinyaroka ntikari chimbo chinyaroka ne chimbo bachikare anyomero amura tukare amura bamine bara mbaro nabo bamenye to buguma buno bwao Maisha ni mapambano. Je, wanapambana hivyo? Na wao kupambana mno pambana naye. Ego badunwa kero mtona nyasaa mutongete. Ego baravugi mabwao mbobwe kaino bwao. Bwabo mbobwe kaino bwao. Bono iga. Munora se TV iga. Pamuraba meno bonse no bara. Ya yambalia. Ora para rabongo baga karega se yabe. Bakare ko bintu bingao. Bona bumbu ya gwachire kabisa gwachire buya. Nakina abo lina ki barabwa semirime libago kora. Mbale buya gukubwa. Kose nayo libuya ko babwa. No, nakina tenga ki maisha ni mapambano. Ego tubwati kero moto nyasendare ndikyamo yete. Kero ayo momorori ayanda. Momoraki. Oyo. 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 Unya mano mugaro oyo. Mongwano oyo ekera ibore tu. Oyo. No yone. Uno mwana wako tebinye munu mugari. Aga chete akinete kerene. Agango isibesha ngataka kurirwa kabo. Abente kerene mimitinye tatu. Kero reime. Igitali. Leo 6 yari. Mitinye. Ngawani mtobyana na abwade kakarabona. Ngara nanse. Egare mokonye. Menyete kero reime. Imme. A level 6. Mumuro inko moleta tole gaiga arorekane na tolete na banda bange. Mwancho muligereria Oinka TV bado no turase kenyoleke igia gitare kigotoka ime ye sub location ya Mwamusioma igie gotoka ime location ya Nyatieko ward ya Kitutu Central igie gotoka ime constituency ya Kitutu Jaja South county ya Kisii kendo togendera kuligereria linkiringa ngaki umwaka Dominic Burura amenyete no muno Evelyn asubugima bonga buno kiagera usakuligereria magega ya naiga nere nyumba amenyete na bana bae bona sege kya kere bosio ntakete nto chikokora chinkwana no murugi oye na kero kende nto chikorra bana bae bonsi
na tosoe nyomba toro bogima bwaye nga kibore elinde kero kende naye kero kurigireria bicheye nario okonyara kwa gukona cheki na kiao na gotogoteba nga karakonyo yomio karoche kare moya na bagoteba mbuya mono yae tokumanya sira koire na bira gosesenie ose egosuke gocha ekegwango kende kolengana na Dominic agoteba nga hii sio ndoto yake notagete kugenda na ndi bigwango binde nataka kuenda na kutembea na Mungu. Nataka kutembea na Mungu. Nataka kutembea na Mungu. Murugi wangu kwa kiakurwa. Evaline Kemuto. Wate bo monda muire kiara. Ai. Yo kuno romo tana bwe chinjoka. Yo kuno romo tana bwe chinjoka. Jigo koras. Umuntu arataka gukunganyi kurwa ni familia yako irasigite. Akobe komenyo norwa. Oikandwa. Rasima. Oikandwa. Unganye. Oikandwa. Abonkorwa anacha nare machiwanda. Abana ngwana bali school. Ngwana bo rio mokabe go tarika. Ngai baoso. Nyangongo primary school. Ngakyo konyora ngakyo kubagorera uniform, ngakyo kubagorera bikoroto, ngakyo kubagana school fees. Wetera Chikonda. Chikonda. Wetera Chikonda. Turakwana no murugi one rake. Arato omugano no mumenyete. Nere tuigosomo ntago kunere ngakiarabe na chingirire. Oui. Awo oita. Okay. Mwancho murigiria Oinka TV. Ekero tote kurabutora chingwana na Dominic asenke ya ende turakwana no murugi oye. Oyokoro kwa Evaline. Anyara kwa kurato omugano ngakiwameto mugasora no mutindi sana mwancho murigiria. Na botugira muleta igano mugaka Dominic ende sengenjo kwa ndenga ngonya turumugano yoboikiranu. Usa tugo tumugaso. Morose. Ugaso gusira. Oyino bwembura bo. Nabera tumara go bango tuwe. Okay. Asante sana. Mwancho muri ngo sabato chiandare. Nkurana sentunda yendengira ne no murugi o Dominic na kerokende na abana. Tumago so nyombe imetorenga ebichaka miri ye nyombe ye imenereriye. Tumanye gukora umugano woburi tukuri rero. Tose ku chiandare. Mwancho muri Oinka TV bado ningo na irandira sentunda yende na inde. Tose kweba. Ngatura sekenyoreke egya getareke gutoka ime sublocation ya Mwamusioma iye gutoka ime location ya Nyatieko ime iye ward ya Kitutu Central constituency ya Kitutu Chache South county ya Kisii asetora senka yo mwaka Dominic no mongina Evaline twakode chinkwana chinyenge no mwaka Dominic totebiri buno bugima bwaye bwaringe woche bono totete kumanya igoro yo mongina Evaline atotebinga ngakibanya ariko bakomenya asobogima ubo wikabaikeire bono babwata abana batano tochiandale karibu sana ende tuchako kana dayango mongana kikorokwa Tirane Evaline Kemuto uyo Patricia Munyangi ndo kurubaracho bobaracho ya Kisii County yali bali charge namato mwamusinga kyakoro kubwe wodi ya bobaracho ayenda na mugambi yo kabire Fini Manuel abuna bo bagambi lakini mwamusiye to mumaiti na Emmanuel na naro lense magatimete na kyakurukwe. Okay. Aiga no buo. Noga. Amomete nyombera. No menyeta. Amomete na bana bonsi. Bako mwako. No kuruna abanyoro tekire na ringi na barabwa bake. Wikira na igete nganyoro kibesa nganyora ngenga rukiri omumura. Kere cyamigitake. Ona abandi no burachi bomberenga kienkongo yo kwaruka kibesa nere kini yasaye karanje na baba kwaruka igobono igaye ritanga ntutaracha ko mugano ndo cyo gwachakire goro yo kwaruka abana korona ndo pimete sana go kwarukia abana bamura uno yo rere Lawrence aba neri makondaro kesenje ndo tetiaje ko baigo manya na Patrick gatigaire Patrick na romoke araire bana naro nyomba ara gutara nyomba uyora ire ne roji ne ubokire okay kwa mwire ndagiro rire bono mungina kurwa kanyome tuno mwaka Dominic ugima bwa wanga kibwa bayire gocha abo arenge gore ndo bare mereti ekero kwa nyome tu kwanyanga igwe kiri school
skuru na nchite kuirwa senje ngwe na onyugorete mutang'ani nigasirete ngwachite skuru nonya nabokine tego mama nachite kongira ngachakire nasari ubwo bukaba ko mama taje konyora besa ari wangu bumu murumi ndabwatite wangu gasira pole sana hono ngakimwa kale tumugaja kumerana no mugaka Dominic namanyore taro konya kubanga tauni gasia ye chigari achakasuka gaswa mongute miso yakaira nanka kere yasinya abantu babucha bange tauni kura iro naka abaso konya kurangarangira una abandono kwa kwereza abana bali ngo batweka bona batano abana batano igo sese niri nabana batano ero bya kabisa kwanda bali school ngo chibare nyangonge school bona gas momenyete gaiga endagera mugwate sign na kiendagere gutuka abana bali ni mwana twalemire mugondo engonyora mad yemekebe 3 igo nago nyakuguranire igona bamumenye tubugima yobuko nakugora narinde nabakumenya kawo njerega nyora nke twali nanje na enda tawo nanyora chinyen twaragira tawo ninga gonyora chinyen kiwo chwa kara tawo ngora ri ngonya utartari chichambe chiga bana bakobeka nabanda bane buna inuge sesi ya inu ngonko ni oli chichambe umuntu nkurangana mutareri umuntu goko kwa mutareri notari chia ubwato ko nabone igani chimegete nchikache toro nchikache sinyire kochi mwa wetere basantara nyara mwererani igebe soko neti kwa tumegete kero mwana arwarite igono bwate den tayari yo munyene uri okona lichamba mwancho murigereria Oinka TV ne gweto mungene Valini nakwerera soboime nabwate edeni bado aseke barua kiaye kia butamba kogenda ahitu chichamba oni bono gajisiekerete kegertara nyore besa akwiraniria uri omonyene gasien kon sana bono kero kende umongina kero kendo monyene tanya gukuburi nga chichamba chiringa ichire ako ntumana chikasi ni cyane ale singotarera bamboli nabatiga kitingo nyara goikasara ngikira sango chabuno kondwa ni acho kondwa nenda batingo ma tamanyi tibuwa aye na tara manyango tirira wacha igo tamanyi tia sukuru lakini nende namadete nange tarenguru nasinga njame to buye gwane nango nyorane namwa nekiye kora taraikana abona ande mereti aganyete anda arwa to uri skalio mayete okay abona kero kendo mongina abana barabunga kibako ende skuru nakimoko nyore besa babika none yange uniform none yange mwana kobeka mukubura none mafuta none yakoreraga iga nyomba eto chikonye to gutumie nero amaguta bona senjo na rutina ngutumie kebeya wekangi chenyora bana bayire una barabake muro yone tari gutoka sikwa chachi yakero guchikwarigia abana abangoko nyoro guchikwa batigera mako byaro ngo batigera kwere na kwanyora mbia bari kwa barangiri mwaso anyomba kwa barosa na barabu batedire mbukamine ke bungo eke basi baunje kabacha babera nyomba nacha nabanyora baraire naruga nabatura baragira mwancho muri to ngenda dokora chingora no mungina Valini kero nkurigire likando iga mwako nara kero kende tigankuburi ngora taigwa ngutume kare gento kene biri nyoga bigotindi tari kunyina na maru enkara ari inge kunyugura binatagata omwancho murigereria ebintu bindembire urarigiriria kero kende na goichoria ebweka korengana no bugimo una bokogenda mburi raisi nabo bagotebora twari ibintu byonse pira kini to twara chisemi cyo kubitumeka gosekero kende nabo twari chisemi cyo gukora ibintu to twari ibintu byo gutumeka gukora buno tagete igo abantu ndore chitabauti nento bwate uburemerukiro umuntu nabwo atobwaye bora kiora some obe professor kero kende ebintu bigwake chenga abera betogende skuru lakini ibintu bikobere buya so turi kumanya ibintu na bigocha byagenda kero kende umongina Valini ubugima bukwamenyere uroche no bugima bokogo gati gosekero kende no bako na mbona bari rembi yandi ero skuru zo tiene nyomba bone message igo yari gucha gutoka Valini umuntu nare okurigireti gusomurigireri nare okurigireti ase TV ya Oinka TV aya korengana naende etukinga nabwo atebirengera likero kindi byo gutaka gusanga naye ye maseyemo usenera atake gukora gintu gete gocha sore ngikwari gocha kwana mbeyemo agokorere usakorere inkije enyomba yari ngontire neri enyomba namba ibere ebyombo bya nyomba egutanda
na ekisukuru kende gionse ekera misi nyomba naende nkire ndoraga ni gukonya ni uniform esukuru n'abana mbaremerwe school fees ekere ndaburu kya brevis mwacho muriro Inka TV korengana na Evaline nigento nkire kemo kiabere common iga igo mwako yegate bangento batagete nyumba nahera otebire nga enyumba nere na mbeya mo lakini korengana n'abangina nebirengerere byabo n'ekisemi cyo bagutwara otebire ngere enyombe iyo ebintu mbiri birachikobe bikongotoka na birunga natake gukonywa une birariro ebitanda bintu bigotumeka nyomba na bigisuguri kisani gati bintu binde binge korengana na Evaline agateba ngo bugimo bwabero bokongora kini oremere iritabwa tinchirende yo gukora na ndeta go cyuko moyo kubwa koremerera kigima asengencho ubugimo bo mwaka atebanga ni mapambano mwapambana mwapambane ndore sana mwi nyasa no muya oraba konye mwapambane twara yona hakika tukiri mwaka wense tutarware titore biya bona ino matwikirire mubwana tamato konye matresi na mabati rende kende kintu kirimo ranjana guturose okay ikiyo kaiga bono kero kende abana gwateba mbatano bale abana no bara no bari ngesa kirigesa kero kende na bera tuki ngo muri na rutete korra abana abo arore na kibale tukaragenda se nyumba tororenga ngakire abana abo ntubanyole tubaro abarenka abono batatu oyo monene are nero iyo nsungwe tole isko ngiya gusumbuye ngiya ka so ago toka butuko chige tara butuna ndo sire ono to kira ono tima yotina ngigendera tabo tarigo choto tarigo chaka cha etara go toka chiduka bugeka oyo noyo ya kana kwa kega kwati abo garuarite bono naende na ruara yaron biara ke mwancho murigereria oyo no mwana bumongi na Evaline omugako korongo mwana naigwete bube mwana naigwete bube mwancho murigereria tumese kamera yanene nyara kumurikaga iga omwana oyo tumese kamera yanene nyara kumurikaga igo sakurigereria nabwo atomochanda sumutuoye no mubero oye ga umugete buna mubwate ga mubwate ngoro mwancho murigereria bwata maute sana sumubero oye atakire kurunya gitari gachira ekero ngenderete gukwana na kuburi igoro y'abana banda sibale yakini onyare ko bakagoikaga iga igo nambe ya mwana oyo natakire kugenda sinya gitari irinda nyore obugweni na kero kenda afya yego sia chikoba buya na kubwenera omwana oyo omwanchu murigereria osakurigereria asomogongoye nere tari buya na sambe getega sana korengana bunoro sakumurigereria tumete kamera ya nenya kumurika buya gaiga enyare ko bagikomuikango sakurigereria omwanchu murigereria somutu oyo bu mwana oyo gaiga nonyero mutu oyo goeta na bwato mochando na tumonchera gwikaso bosibwaye kiuka ividadi nchokaiga sakumurigereria omwana oyo nabwate omochando nonyena sobosibwaye nabono likubandi nyate ko bari kumuria natakire kwenda asenya gitari gosekero kende ochikonyara ko bakagokonywa mwacho murigerero Inka TV aiga no tugikara twatebanga kero kende kelio gwasese ni gugeke nabo kero kende okumubutorero oyo mino anyare ko bakago nere gakogendereria ubugimobo mungi na Evaline no mugaka Dominic basugumira ubugimobo asenjere nko musana ekene kelinga ubugimo bwabo mbora baraisi ekina kyo ekerengeke ne gyatore tasenkeye yo mwaka Dominic no mungi na Evaline ye gutoka sekenyoreke kyagitare imesa location ya Mwamusioma ase location ya Nyatieko ime ye ward ya Kitutu Central constituency ya Kitutu Jaje South county ya Kisii sakurigereria Evaline nere no musubati ubwato bugima bwaye lakini ubugima bwa mokongeire kubari no mwaka Dominic mbararora burabu na mbaranyora nchira yo kugendereria ubugima bwabo aiga na karokende tukuboria barayi murayonde bwensi uranyare ko bagakonyora umuganuye ndanyare ko bakagwesoya na karokende gokonya efamilie ye tebekanere nga abagwimenere panene mona se ense ya Kenya kaunti ya Kisii ni bwate umugwimenera bujane tungera uyo kero kendo bwate kiganja ya affirmative kero kende kerara nyoro roboti bunoro nere natakire gushigurika ne family uneye murai go chakero mo MCA no mubunge bwa constituency yo Muske Richard Mamoi Munyonga sego igari roboti ne family takire gokonyo mbali nabo ayo mwanchu murigereria urakuneke na kero kende kwana kinga family ye
noye konya senchera ya mogo seyende mbabwate nonya ne sabuni mbabwate nonya negento bakororera gutumika ase nyomba eye mbali na barobuguta twale nyomba bintu biri bigotumika nyomba mbabwate ekiagere bintu bya kisasa chigasi nonya ne jiko mbanyemanyeti enchera bamenyete enchera nkongo bugima bono bokomukigima igento batagete no bokonyi mongina Evelyn kigwate botagete gokonyi na mbeyemo nyomba number 1 atagete gokonyi nyomba namba 2 etiko atagete akonyi ne bintu biri bigotumika ase nyomba iyo na kero kende natebanga abana baye mbale skuru natagete bakonyi uniform no enebesa ya prep na kwana ngabago seligwa natagete banyore enchira yokonyora ebesenga bune iyo kero kende tumatiko sentonyora abana abo bonsi ndena chiko tokonya gotoretera abana abo bonsi nditunyare ko bagoteni naga iga sobwamo torore familia ye na abana aba ngana ki ekororekana chongo gocha ya kenyanya chuga tenaga ya babara ngiri nyanya kurugura aborura macho murigira tete kwa na kinga abana abo bayiga ende tunyare ko batokorora familia ye na ki egenderete ende torenga ebicha kamiri neririye tumanya ko enda senyomba bamenyete torenga umugano burunge noruri oyo macho murigira ekeroro chibagenderete gochagaiga skaya gochamaga oyo gwate banero mumuruka okubwa kabe kwati nyarukeri karesko okay skwa gochaga toto skwa gochaga macho murigira nere familia yomongina Evelyn no mugaka Dominic osakoligereria abana abakarokende nabera tokenga nabangaini bali skuru mbabwate birengerero byo gosoma lakini asenge ncho yo musingi we familia yabo nabo bagotwale birengerero nabaro basinyunga karokende na kibako nyaraka babako gendera karokende bakikonyora ase barararagaya na kubuka buya naburanyore birengerero byo bigochenche na karokende bakigokora nonye ni skuru buya ankyo bachako bachinguru cyaba iboli aba ekigara bagotanga abana bane na buchinguru cyane bacha gochenchia familia ye na karokende echa koimuka iguru gwate banga oyo mone rotaiyo umwana umunyaruka na rotaiyo oyo nero kumubwati oyo nero kubwati oyo bonsi oyo akwati oyo nero mone nasoyo igo oyo nero kubwati oyo korwo oyo nero mokepi okay oyo nero bwata nolio karesi koliga chite bwaye pancho muri mwana umunyaruka gatebekananga erega chita kabasa kubwatekana n'obugima buna bwakongete agachiakanya kanyoranga osokire nere familia yo mwaka Dominic no mongina Evelyn aiga asenka yabe gotoka sekinyoreke kia getale mwaka nchwango ya dena isimbe twatena gaiga kero kurigeria umwanchu umurigeria Onka TV nere familia yo mwaka yo Dominic no mongina wa Evelyn na bamenyete ase nyombeye tutete korarora go sentoike ase nyombeye imeturigerelinga na kibabere bakomenya kara mutigara abayiga yambiyaro ramutigara abayigo enere family ngima yo mwako yo nere nyomba bamenyete bamenyira ase miaka irenga mwaka mwamera ase nyombe nebera 20 wetani miaka 20 banyare ko bakomenya ase nyombeye gento bagosaba sobwenge nobokonyi obo kerokende naye uri muri Onka TV oranyara ko bagokuburende na barabo banyore gento bagosekera namagima abo gonchoka bagotebanga konyo yomino karoche nakora mukonye karoche natebembiye mono nambiye mono etego sirabosa kuri nayo nyara ko bakogoseniwa kegere bintebi mbiyo nchorera ni bagotanga bonda mbonchorera ni anke yabana abatokumanyanga ki nkigo chakoba natako mwanchu muri turagenda tosoye nyomba tunyore bichakamiri bamenyete enyombe yemo asingencho mbabu atinchirende yo wekonya ono mwachu muri ngusabanga to chiandale ekera ntagete kamera yane buya no mwaki chibicha nachi komureka se nyomba buya kera togo chigosona kororanga ebicha kamiri neriliye yoko ane kinga ngoko aturi bicha buronge buna banyarire ko bakomenya boro tete kora so nyomba mungina tete togenda guchinyomba elinde turaroranga asomenyete ngakia kororekana mwanchu muri Onka TV tutete kora so ase nyombeye asamenyete umongina Evelyn no mugaka Dominic turigereria bo ikero nga kibanyarire ko bakomenya ase nyombeye mwanchu muri so kurigereria ejineti mattress chingo tu chirega iga na chiba konyara kwa bakorara neri ga iga neri chambe
eri bakonyara kwa bakobeka nse mwacho murigereria igongo sinino nje gokoe bichabo ikeno nunga ki bakonyara kwa bakwebaga asengenjo yokurara asaya ikegera abana banne isena ngina kurara senyomba bune negento kerege konsana nyombe ye bunantinene umwacho murigereria bwateliberera lie kerengo keigoro timanye tinga chinga kunechi umugaso agatenga kibakonyara kwa bakomenya sakurigereria nseme liende no bakonyara kwa baguta asingencho ko ene kinga ngorosi bare endagera yabo eiba konyara ko bakoria aiga usa kurigereria moncho murigiri na riri ko barosetia kona gaiga eri bagotumeka korosia endagera ni chikurigereria ake moncho murigiri sa kurigereria yengati ye bintu biri bagotumeka gisuguri cyo koroga cyanyara ko bachiko bachingotu asingencho yo kuremerwa usa kurigereria ebintu bagotumeka buna kisani bikombe na bibi bagotumeka gaiga timadi omongina Evelyn nkwangorokia amasakara abana bagotumeka gosome skuru timaitinga kwa yaira gochia nataka ko yarigereria sinchira enkerano kuma liberera rire gaiga rire kerengo kegoro mwanchu murigereria rire kerengo kegoro sana osakurigereria gaiga ngote mare gutubura omongina Evelyn kurigereria ngaki yanyarekanire ose agochigoto amasakara y'abana bagotumeka pero kende to chande ko mongina nkwangorokia amasakara ina yarora abana na marengo chibali skuru kolende mbabwati none uniform none gekoroto bakobeka mwacho murigereria engonare gotema gokoa ebichakamiri buna asaya akororekana liberera nigo rirerie kerengo kegoro ase nyombei lakini twatemire komekoremereri sana asengencho yogokoa ebichaburunge buna asaya akororekana eyenere nyomba banyare ko bakomenya tibati gose kamera yane ne muri kaburunge umurango yogoro siri na magogo njira teyo otubire umwancho murigereria njira teyo otubire na magogo anyante ko bagakorosigo ngakero kende embeo ngochire yasoaga na kero kende koreta umuchando ase enyombeye mwacho murigereria enere bichakamiri ya ase banyare ko bakomenya umugako yo Dominic no mungino ye Evelyn ase egeka kemotukaya onsibira nagotebia asa yaliberera nigorirerie kerengo kegoro goikatoteme kwe bangusano nyambucio iga asengencho yokone kinga ngo atore urongera ini kera mangana ya na makongo sana tali raisi umwacho murigereria kero kenna kitwatebanga nyeko bwatenchera oranyara ko bakogokonya efamilie ye nigo twasabire onyara ko bagokoyekonya asenchera yemo gose eyende ikegera ebicha erase nyombe ime umwacho murigereria tali bicha ya kawaida Unari gusaba tukorera umugano yo gaiga aziri tukorera ontoirane asentunda ya kabere kororanga kero kendo bugima bumungino yo bwa chenchiri nekero turacho gukora umugano bumungino yo bugima bwa chenjeti no mugako Dominic nigo turabe no mogoko omonene kero kendo nyeko bwatenchira uraramboro ko boko kwao kunyana ko bakogika se familie asengenchi ko bakonya asenchira ya mogose yende nigerabe omogoko omonene na ende nigo tugusaba naye oseseniwe mono kurwa asekenyoleke kia agetare ikigotoka ime ye sublocation ya Mwamusioma ikigotoka ime ye location ya Nyatieko wodi ya Kitutu Central ime constituency ya Kitutu Chache South County ya Kisii ukirabona ngo kororo mugano ngwa kambiye mono sana asaba akichibicha Brian McKnight nchenkoro kwa MC Dudus ngo kusaba gendera kurigereria Inka TV channel yao na Mbeya.